Hello. Κάτσε μισό. Το chatting το 2 είναι το μεγάλο. Σωστά. Hello. Γεια σας. Γεια σας, τι κάνετε, πώς είστε? Κάτσε να ακούτε λίγο και το game. Έχουμε και μία μουσικούλα από πίσω. Έτσι λίγο creepy. Γιατί θα χρειαστούμε πάνε σήμερα. Καλά είμαστε, κύριε Χέλμπερος, που είστε από πίσω. Hello. Ναι. Γεια σου, Έρικα. Η ωραία ραχνάκι. Ευχαριστώ. Μου πήρε λίγη ώρα. Λίγη ώρα. Είπα να κάνω κάτι σχετικό με Halloween, αφού είναι Halloween σήμερα. Είπα κάτι μικρούλι έτσι, έστω ένα ραχνάκι. Α? Halloween. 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 Είναι το Halloween. Είναι όπως το string. Λοιπόν. Δεν χρειαζόταν ντεκόρ αφού είσαι το Halloween. Εντάξει, αφού είμαι Halloween. Κάτσε. Βάλω και τα αυτιά μου. Οπα. Γεια σου, Νότσι. Ο Τσουπούνι. Πώς μεγάλωσε έτσι, στο ύψος σου έφτασε. Μια γλωσσίτσα. Όλα μοβ. Και μια νόξ. Που φοράει φούξια μπλουζάκι. Γεια σου, Κρίστα. Έχω ένα πηδούνι. Φυλάκι. Όχι. Όχι. Άντε. Πάτε βόλτα. Πιπι. Πάνε βόλτα. Λοιπόν. Δεν είμαι... Όπα, κάτι γκρεμίστηκε μέσα. Η Λούλικο γκρεμίζει το δωμάτιο. Ωραία. Άρα για Halloween κακάκια, ναι, αυτό. Δεν είμαι σίγουρη αν θα παίξω με πληκτρολόγιο ή με controller. Θα δείξει στην πορεία τι με βολεύει καλύτερα. Ξεκινάω με πληκτρολόγιο. New game. Ναι. Έλα. Halloween makeup σε stream. Μου λέει ο Δημήτρης να κάνω Halloween makeup σε stream. Σαν ιδέα. Κάτι έπαθε νομίζω η κάμερα, έπισε λίγο. Όχι, καλά είναι. Λοιπόν, πάμε λίγο in-game. Θα με βλέπετε μικρούλα τώρα. Λοιπόν, press any button to continue. Στο καλά. Τι είναι αυτό? Πώς φαίνεται? Πώς είναι από ήχο και από εικόνα? Είναι σου. Κάτι πάθανε αυτοί στις φωτογραφίες. Και αυτός κάτι έχει πάθει. Οπα. Μόνος του. Έπεσε μόνος του.
Η Ηλέκτρα λέει είναι τρομακτικό. Κομπλέ ο ήχος νομίζω. Μα νομίζω δεν είναι για την Ηλέκτρα αυτό το παιχνίδι. Να το δει η Ηλέκτρα. Θα έχει και πολλά πλοκάμια. Όχι να το δει να γίνει άντρας. Κοίτα. Οκ. Εσύ θα την έχεις με τα καλίτσα το βράδυ. Λογικά. Και ξανά πέσε. Και πάλι τα ίδια. Να με. Ωραία, ξεκινήσαμε. Όπλο. Το θέλουμε το όπλο. Όπα. Όχι, να το πάρουμε θέλουμε το όπλο. Έτσι ανοίγει το φακό. Εντάξει. Πώς το παίρνω το όπλο? Με το κλικ. I never have to use it, but something tells me I will. Εντάξει, τουλάχιστον σε αυτό έχω όπλο. Dear Mr. Charles Reed, as you requested a research ναι. Εντάξει. Ένας ασύρματος. Το τι είναι? Evident. Αυτό πώς το κάνω interactive? Ναι, σίγουρα όχι έτσι είπαμε. Τα βαρά όλα. Never trust a tourist advertisement. Monolith National Park is waiting for you. Όπα. Νομίζω ότι είχαμε διαρροή. Οκ, πήραμε και κάτι δεν μ' αρέσει στην κάμερα. Θέλω λίγο το... Πού είναι το τέτοιο? Settings, gameplay. Ναι. Camera sensitivity. Θέλω να... Ναι, καλύτερα έτσι. Νομίζω. Ίσως θέλει λίγα και ακόμα. Settings. Gameplay. Camera sensitivity. Γιατί ζαλίστηκα. Είμαι κουκουβάγια. Πώς πάει έτσι? Λίγο περίεργο. Στο καλό και τρόμαξα, κύριε. Δεν σε είδα ότι στεκόσουν εκεί. Now get out. Να, Now get out. εντάξει, θα φύγω. Τα πήρα όλα. At last, Mr. Charles Reed. What a pleasure to finally meet you in the flesh. Nice to meet you. Johannes Vanderberg. At Εγώ your κόκκινα μάτια είχε service. φίλους. I did promise to meet you the moment you arrived. Much obliged, Mr. Vanderberg. I guess I didn't expect you to mean so literally. Please call me Johannes. But Johannes. there are my manners. Welcome to the proud city of Oakmont. Alas, now is not its finest hour, though it is its most important. What's the deal Reaching with the city? Oakmont was no easy task. Most maps I found didn't mark it, and this rickety packet ship is the only one that sailed here. Why is that? Oakmont is no ordinary place.
Its unique geographical position and the flood, a recent natural disaster, make it nigh impossible to reach. But you made it, Mr. Reed. I'm sure the tides of fate would have brought you here one way or another. Tell me about this flood. It began 6 months ago. Storms raged for several weeks, and the water has risen ever higher without receding. Now the city is Μάλιστα, cut έχει off πλημμυρίσει from the land. πόλη. I must say I rather like it, despite the inconvenience. Atmosphere, you know? You said you know someone who can help me with my problem. The visions have been getting worse. Such vividness of dreams is not uncommon here in Oakmont. By chance, the man I spoke of, Robert Throgmorton, is already... Άρα αυτός ήρθε τώρα εδώ, γιατί έχει θέματα με όνειρα που... Μάλλον σαν αυτό που είδαμε στην αρχή που είναι σε λούπα. I guess. Να σου πω. Eye-catching suit. Thank you, Mr. Reed. I take it you're a big fan of yellow. Well, I have a particular weakness for... Call it a personal... Fan of yellow. Να έχει να κάνει με τον τέτοιον. Με το Χάστουρ. How can I find Mr. Throgmorton? Don't worry, you can't miss him. Throgmorton tends to stand out from the... Can you tell me a little about Mr. Throgmorton? A remarkable creature. Scion of a robust bloodline. A philanthropist, a scholar, and the patron of the famous Oakmont University. A man of great ambitions and even greater ego. Do not make him wait. I need somewhere to stay. Any recommendations? Fear not. I've already feathered a nest for you. There's a room in your name at the Devil's Reef Hotel. Here's the key. Sounds... Don't judge a book by its cover, Mr. Reed. Ωραίο όνομα το εκεί που θα μείνω, Devil's Reef. Καθόλου περίεργο. What do you do here? I host a philosophy club for the like-minded intelligentsia, gathering seeds of thought like moths drawn to a flame. So far, we Μάλιστα. really have much of a market for philosophy. There is no consciousness without pain, Mr. Reed. No better moment for clarity than And times of of hardship. How do I What's get the to best way to get Devil's? around Oakmont? I'd like to drop my things at the hotel. Most locals go by foot or by boat. Boat. I've got the latter sorted for you. There's one waiting outside the port. You're too Okay. kind, Johannes. Can you steer me towards the Devil's Reef? Take this map. I've marked the hotel. Ωραία, μας δίνει map. Other key places. Other places? Like what? You're a private eye, yes? Well, I've highlighted the police station, city archive, newspaper, places you'll need to get. This city is insular, its ways mysterious. No one will take you by the hand, so you better know where to turn in search. Goodbye. That's it for now, I think. Thanks for helping me get my bearings. No, no. The pleasure was mine, Mr. Reed. Oh, before you go, how can I get in touch with you later? Don't worry about that. I'm the kind of man who finds you. Εντάξει κύριε που θα με βρείτε. Φοράς και κίτρινα. Θυμίζεις λίγο το King in the Yellow. Άρα Χάστουρ. Μπορεί να είσαι φιλαράκι με το Κθούλου. Έχει ο χάρτης. Τώρα, εδώ είναι ο χάρτης. Ω, είναι λουλουκίτσκι. Πού είναι? Όπα. Δεν θέλει. Δεν θέλει. Λουλουκό. Έφυγε. Ναι, βάλτε τις φαΐ. Thank you. Λοιπόν, εδώ έχει μια βάρκα. Εδώ.
Ωραία, χάρτης. Σαν κανονικός χάρτης είναι. Τέλεια. Δεν θα... Εμείς τώρα θέλουμε να πάμε... Εδώ τι είναι. Υποθέτω ότι εδώ είναι που θέλουμε να πάμε. Devil's Reef Hotel, ναι. Εδώ είναι The Oakmont Chronicle. Police Department. Hospital. Δεν υποθέτω είναι το... Ναι. University. City Hall. Αυτά. Οκ. Ένα χταπόδι. Ένα λίγο μεγάλο χταπόδι. Τι πιο περίεργο. Τι αηδίες είναι αυτές. Only the most flavorful seafood. Τι τρώτε το χταπόδι εκεί πέρα. Και... Ήψ. Εντάξει. Το κολοκθούλου που είχα παίξει. Οπα. Τι είσαι με το άσπρο κουστούμι. Πάλι σε ένα τέτοιο μέρος ήταν. Πάλι έτσι. Οπα. Αυτός γιατί μοιάζει με πυθικό. Excuse me. Are you Robert Throgmorton? I am, but not Μοιάζει με πυθικό. Go away. The name's Charles Reed. I'm a private investigator. Just arrived from Boston. Μοιάζει με πυθικό Told you might be αυτός. able to help me. Και αυτός. Private Αυτός. investigator, you say? Well, perhaps we can help each other. Your feature sounds unusual. If I may ask, what happened to your son? Why do you care? What's your angle, outsider? Well, like I said, I'm a PI. Finding people is kind of my specialty. Is it? Well, Albert was part of a deep-sea expedition I commissioned. This useless fool over here says he found Albert washed ashore in a lifeboat. Says he was barely conscious, out of his mind, talking gibberish in some other language. That he even tried to bite him. And you don't believe him? Complete malarkey. I know my Albert. I raised him strong and smart, the best of his kind. It couldn't have been him. Albert's disappearance is the work of Innsmouthers. Mark my words. Okay. Please forgive the question, but I've never met a man quite like you before. That's because no man measures up to the Throgmorton lineage. Proud and powerful blood flows through our veins. My father Thicker united blood. with a certain royal family, which has blessed all our offspring with these exquisite features. Μάλιστα. Και ποιοι είναι αυτοί που πήραν το γιο σου που λες? You're not the biggest fan of these Innsmouthers. Those fish-faced freaks have overrun this city since the police burned Innsmouth to the ground. But now, those filthy migrants occupy half this damned city. The port, Grimhaven Bay, Salvation Harbor, the shells, they are everywhere. So they're just refugees. Hardly. They've taken That's a work good from local fishermen. They stir and agitate against us, the Throgmorton family. We are the pillar of this community. Not to mention that crime rates have skyrocketed. Simply speaking, they are a big stinking pile of trouble.
I've heard you're the man to speak to about visions, outbreaks of hysteria. I'm trying to get to the bottom of it myself. Another newcomer with another problem. Yes, I know what you speak of. Can I ask you a few questions? How dare you? Ακούγεται από μέσα η My νόξη. son Albert is missing, and no one in this Innsmouth city will do a damn thing. Ωραία, But μισό. yes, Μισό, να φτιάξουμε το μικρόφωνο. Hello! Γεια σου, Alex. Μισό, ένα pause. Να φτιάξουμε λίγο το φίλτρο στο μικρόφωνο. Φίλτρο. Εδώ. Noise. Γεια σου, εδώ, αυτά. Ωραία. Ωραία. Τώρα νομίζω μ' ακούτε καλά. Hello. Λοιπόν, I can try find Mr. Albert. Throckmorton, let me help you. I'm rather good at tracking down missing people. what makes you think you can do it? Oakmont is not exactly friendly. Let's just say I tend to see things that others miss. And anyway, what have you got to lose? Sounds like you could use every man you can get. Vera, you have a point, newcomer. Βέρα. Τι είναι το Βέρα? Did you just say Vera? What does that mean? You had better get used to the Oakmont dialect, outsider. That is, if you want to fit in. It is a fascinating blend. Vera Μάλιστα. means fine. I was saying, we have a deal. I see. Thank you. I need to know more about what happened to Albert. Ωραία, πού πήγε? Did you not listen at all? I already told you everything. After leaving on the expedition, Albert was found on the shore in a lifeboat. This fisherman supposedly brought him to the house and then left to call me. But when I arrived here, my son was nowhere to be seen. Anything else? Okay. Clearly, something suspicious occurred inside the house. I suggest you stop dawdling and go see for yourself. Where's the house where this all happened? For Kay's sake, I thought you were a private eye. Was standing right in front of it. Πρέπει να μάθω, ρε φίλε. Θα μιλήσω τα νύχια μου αν είναι εδώ το σπίτι. You mentioned a lifeboat. Is it still around? Yes. Θες να βρω το γιο σου ή όχι? Then to the left is a beach that borders a fence. You'll find it there. Εντάξει, I'll As be much as I'm going. enjoying the weather, Mr. Throckmorton, it's time for me to get started. Find my son, newcomer, and be quick about it. Άμα είσαι τόσο στρίτζος, θα τον βρω. Don't do anything stupid, newcomer, and keep your hands where I can see them. Εντάξει. I've said everything I know. Αυτό ήταν το σπίτι που χάθηκε ο κύριος. Οπ, γεια σου λολοκό. Αου, μύχια. Έλα, ανέβα. Το πατώ. Κάτσε να σε δούνε. Να σε δούνε. Να την. Ήρθε το λολοκίτσικι. Πες ένα μιάου. Κάνε ένα μιάου. Κάνε ένα γεια σου. Γεια σου, γεια σου, γεια σου. Παιδούνι. Θα μου κάνεις παρέα να μην είχες το πάνω μου? Λολοκίτσι. Ναι, το λολοκίτσι. Ήρθα αγκαλίτσα. Κάτσε εδώ. Λοιπόν. Λουμπουμπουμπίνι. Λολοκίτσι ο ένας, λουμπουμπουμπίνι ο άλλος.
Λοιπόν... Αυτό απλό κάμια έχει εκεί πέρα μέσα. Η κεφάλα σου είναι στη μέση, βρε. Λούλη. Έχει first person, third person. Settings, gameplay. Θα να δω. Άρια. Και άλλα πλοκάμια. Αμάν με τα πλοκάμια και τα... Πατού. Τι κάνουν, πολλά χταπόδια έχουν εδώ. Οπα! Τρόμαξα. Δεν περίμενα να δω άλλον εδώ. Αίματα. It would take tremendous effort to move this thing, let alone tossing it over like this. Μάλιστα, μάλιστα. Γεια σου, κυρία. Let's see what you find, newcomer. Τι μωρή είναι αυτή. Εσύ τι έπαθες? Hello? Hey, can you hear me? Oh my head. What? Who are you? Are you police? I've already told them everything. It's okay. I'm Charles Reed, Private Eye. Mr. Throgmorton hired me to find his son. Oh, okay. What do you want? I want to know what happened here. Every detail. I don't remember much. Me, Paul, and Lewis. We were here. This is our house. Barry was outside on his business. Then he came back carrying Throgmorton's son. He was unconscious, barely breathing. Λουκό, λέω Λουκό. Τουλάχιστον το μικρόφωνο. Then what? Πού πας? Put the guy in Lewis's room. Then he started to make these horrible sounds and, okay, my head began to burst. And he woke up. And after that, I don't remember a thing, just dreams. Drowned streets, a sleeping giant, a voice that called me. Μάλιστα. That sounds familiar. Tell me about yourself. Name's Will Hammond. I'm a fisherman. We all are. Live here together. Me, poor fella Paul, Barry, and Innsmouther Lewis Flynn. We moved here after the flood. I worked on the railroad, but the rail ain't kicking anymore, so I started fishing. It was that or starve. Where are all the other guys? Πού είναι? That's Paul there on the floor. Kay be with him. Barry's outside with Mr. Throgmorton. Lucky rascal missed everything. And I have no idea where Lewis or Throgmorton's son got to. Starting to suspect the worst. Do you know how Paul died? I don't know. When I pulled myself together, he was already gone. Kay have mercy on his soul. Και ο Κέι ποιος είναι? Hey, you keep mentioning. Outsiders, show some respect. Kay is our Lord, our light, our love. Sorry. Didn't know. Okay, I gotta go. Take care of yourself, Will. Please, detective, sir, tell me the truth. Could it be me? Did I kill Paul? Or Oxy. did I kill him? I don't know yet, Will. The police will stop anyone coming in or out of here, so I suggest you just try and get some rest. I'm afraid of what I might dream. Έλα. Έχουμε φτιάξει ένα χώρο για την Όξη και επειδή τις έχουμε κλείσει σαν πορτούλα με ένα κομμάτι ξύλο μπροστά και στο χώρο της προσπαθεί, παίρνει φόρο και πέφτει πάνω του. Όλα καλά. Κάτσε. Όλα μαζί χτυπάνε. Τι θα γίνει, έχουμε LIVE-στριγκ.
Τι θα γίνει, κύριε, πολύ φασαρία κάνετε. Θα φύγουμε. Λοιπόν, αυτόν μιλεί... Όπα το. Αυτός είναι νεκρός. I can barely recognize the face of the poor fella. He was beaten to a pulp. Όπα το. Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό, τι ήταν αυτό. Κάτι κουνιέται. There was a fierce fight here, but someone tried to flee. Κάτι παθαίνω, τι παθαίνω. Q, τι είναι το Q? Α. Να πά. Τι είναι αυτό, γιατί κάνει τρύπα? Κάτι έχει εκεί. Προσπαθώ να κάτι... Τι βλέπω ακριβώς? Ναι. Α, καλέ. Όπα το, Κθουλιανά. Αμάν. To understand events that happened in the past, inspect through evidence on the scene and vision will emerge. Ναι. Okay. Καλέ! Πατώ! Πού πάω? Αμάν! Πολύ πειρήρα. What is this? Take this, ape face. Okay. Yeah, run! Απα. Ναι. Έχει και εκεί και κάτι άλλο. Εδώ τι γίνεται? What's happening? Okay, let's see what we have here. Ένα. What's happening? Δύο. Δικά και Take this, ape τρία. face. Yeah, run! When Albert Throgmorton woke up, he was not himself. He attacked the fishermen, and his hysteria spread to them. When he got wounded, he fled. Στο καλό. Investigation of main cases reveals clues of your mind palace. See, press to open the case book and then switch to mind palace. Okay, added to the case book, deductions. Okay. Τα πάθα. Λογικά κάποιος πονοκέφαλος. Μετά από όλα αυτά. Τα βλέπει και περίεργα. Τι είναι αυτό? Κονσέρβες. Οπα. Τι τσουτσου! Το τρενάκι!
Ωραία. Οπότε εδώ τα βρήκαμε τα πράγματα. Α, έχει και εδώ κάτι. 5 cards short of a full house. Εντάξει. Έχουμε κάτι... Α, και εδώ τι είναι αυτό. I'm surprised they don't have someone's portrait here. Α, έχουνε βελάκια μαζί με μαχαίρια. Εντάξει. Δεν νομίζω ότι θέλω κάτι άλλο από εδώ. Πάμε κάτω. Είπαμε αυτό το σήκωσε κάποιος που δεν θα μπορούσε να το σηκώσει. Κανονικά. Εδώ, α, κι άλλο. Κι άλλη πόρτα. Οπ, σκυλάκι. This dog mat looks better than the owner's bed. Εντάξει, είχανε σκυλάκι. Οπα. Είναι λίγο απότομο τα interactions που κάνει. Τι σύριγγες έχει εκεί. Τι είναι αυτά οι σειρίες. The book is damp and damaged, but clearly well cared for. Ωραία. Αυτά. Εδώ πήγαμε εκεί. Πάμε έξω. Θέλω να πάω... Να βάλω waypoint. Compass mark. Α, με R. Ωραία. Τι είναι αυτά! Ιχ! Φύγε! Έχεις πλοκάμια. Στο στόμα σου. Θα με τσιμπήσεις. Τι ακριβώς είναι. Γάτα ή ποτίκι. Τι είσαι εσύ. Φύγε. Α, casebook. Οκ. Mine Palace. Α, εδώ λογικά μας δείχνει τι είναι αυτά. Τα clues και τα τέτοια που θέλουμε. Που έχουμε βρει. Haven Bay. Είμαι. Εγώ πρέπει να πάω από εδώ. Από εδώ πάνω. Κάπου. Hey, got a spare bullet, fella? I ain't eaten in days. Τι. Και τι θες τη σφαίρα για να φας. Γεια σου κύριε Μαύροφο. Εντάξει. Ιστορία. I'll miss the carpenter's food giveaway with this darn port closure. Stay alert. Monsters lurk underground. They're everywhere. Εντάξει. Ναι, είδα και κάτι έξω. Κάτι σαν ποντικό γατό πλοκαμό. Κάτι. Οπα. Θα μου πεις τη μοίρα μου, θα μου πεις το ριζικό μου. Ναι, παρακαλώ. Δεν το είπα. Τη μοίρα μου και το ριζικό μου θέλει να μου πει.
fortune teller? Yes, my dear, yes. Oh, it's so clear. Your path holds many surprises, newcomer. Να μου πει ή να μην μου πει. Nonsense. Ή do tell. Να δούμε. Really? Do tell. Like what? Not so fast, newcomer. I see many things. For a small fee, I'll tell you some of them. All right, how much? $1? Your money has no value here, newcomer. After the flood, Oakmonters deal in the practical. Booze, smokes, and bullets. And I'll make it easier for you. Α, γι' αυτό ήθελε ο άλλος έξω bullets για να φάει. Ναι, αλλά είναι χρήσιμες οι σφαίρες. Γιατί να σου δώσω? Όχι, δεν θα σου δώσω. Δεν πειράζει, δεν θα μάθω το ριζικό μου. Θα το κρατήσω για έκπληξη. Όπα, sorry φίλε. Δεν ήθελα να σας πρόξω. What do you want? Bye! Δεν είχε τίποτα interaction. Πάμε στο τέτοιο. Πάμε να... Ωραία, τώρα από εκεί λογικά δεν θα με αφήσει να περάσω. Εγώ θα πρέπει να βρω κάποιο... The port is closed by order of Robert Throgmorton. Back off. Εντάξει. Και εγώ πώς θα πάω στο... Να περνάει από εκεί ή γύρω γύρω. Α, πάμε να δούμε. Ήταν το στενάκι που περνούσε. Όχι εδώ. Ποιας Καρχαρίας? Χαχαρίας! Από εδώ λογικά να περνάει. Τρέχει λίγο σαν το συγκαμμένο. Α, μήπως εδώ ήταν το lifeboat που θέλαμε να δούμε, το Λουνού. Τάνια. Where's your Oberon, huh, Titania? Something with this helmet gives me chills. Εγώ, θα αποφασίσεις αν θέλεις να κάνεις αγκαλίτσα ή όχι. Έλα. Κάτσε εδώ. Voilà. Can't catch a mackerel since those Innsmouthers took over the fishing business. Γιατί μιλάς? Can't catch a mackerel since those Innsmouthers took over the fishing business. Fishing business. Fishing business. Well, get used to it. No one leaves Oakmont nowadays. Εντάξει. Από πού θα πάω στο τέτοιο? Πρέπει να πάω μέχρι τέρμα κάτω το λιμάνι. Πατήσω όλο. Γεια σου κύριος. Να αυτά κόκαλα. Όπα, ένα κεφάλι. Καλέ. Μακριά. Δεν θέλω να με κάνεις κομματάκια. Ευχαριστώ.
αφού από εκεί δεν περνάει γιατί είναι κλειστά, λογικά. Περνάει κάπου από εδώ. Κοίτα να δεις ότι ούτε από εδώ θα περνάει. Και πώς θα πάω στο in ρε. Λούλη. Ωραία. Να πάω πρώτα σε αυτά. Bye. Καλή δουλίτσα. Πάει, καλή δουλίτσα, στείλε μου. Έλα. Oh no. Α, και το τέτοιο δεν έφτιαξα. Και τα beat. Εντάξει. Ξεχάσαμε να βάλουμε το stream. Αου! Τούλο κοκουτούλησε στο μικρόφωνο και μου κουτούλησε τη μύτη. Όλα καλά. Ξεχάσαμε να βάλουμε σε ανάλυση 1080 το stream. Το έχουμε σε 750, 720. Ούψι! Άλλο περίεργο. Τι είναι αυτό πάλι? Αυτό το κάναμε investigate. Είχε και άλλα πράγματα. Αν και εκείνο. Εδώ. Δεν με αφήνει ρε φίλοι να πάω από εδώ. Να κάνω κάτω από εδώ. Πρέπει να κάνω μάλλον να... Πρέπει να τα βάλω σε σειρά τώρα αυτά.
Απα. Δεν είμαι σίγουρη. Οκ, ναι. Οκ. Αλλά πρέπει να τα βάλω στη σωστή σειρά αυτά τώρα. Οκ. Οκ, ναι. Οκ. Mind's eye can reveal omens that guide your way. Follow them to find new evidence. Α, ενδιαφέρον αυτό. Οπότε εγώ τα κάνω. Πώς θα άνοιγα το τέτοιο? Όχι με αυτό σίγουρα. Αμάν. Α, με το Q. Στα καλά. Ναι, από εδώ. Εδώ. Παπάτο. Τι είναι αυτό? So the fisherman pursued Albert. Even let off a few shots. Δεν τις είχα βρει πριν τις σφαίρες. Τους κάλικες βασικά. So the fisherman pursued Albert. Even let off a few shots. Μήπως τα κίτρινα είναι αυτά που έχω πάει και το άσπρο περίπου να πάω τώρα. Πήγα όμως πριν, δεν είναι η βάρκα που πήγαμε πριν. Αυτό. Θα ανοίξω εδώ αυτό. Α, έχει λιγατική. Oops, I'll find this. My name is Albert Throgmorton and this is my will.
I want to warn you, don't go to the depths below Oakmont. There's an double. We should have never done that. We should have remained. Must warn everyone, must tell my father. Unreadable. Κάτι περίεργα γραφική. He's here. Αμάν. Ας βρήκε και ο Κθούλου. Ωραία. All evidence collected. Άρα αυτό μου το έκανε πράσινο τώρα που πήγα εκεί. Άρα έχω... Οπα. Sorry. I've said everything I know. Άρα έχω κι άλλο evidence εδώ. Θα μου δείξει κάτι εδώ. Κάτι μου έχει ξεφύγει τώρα. Τι μου έχει ξεφύγει. Αυτό το βρήκαμε. Ναι, το κρεβάτι του σκύλου. Εν τω μεταξύ αυτά τα σημάδια. 3. Πες ότι αυτό είναι 3. Και άλλο τέτοιο σημάδι πουθενά. Και άλλο τέτοιο σημάδι εκεί. Έχει υπομονή μέχρι να καταλάβω πώς... Οπα, πώς πάει. Αυτός μου δείχνει εδώ. Οπα, θα φύγω από κάτω. Ρε παιδί. There was a fierce fight here, but someone tried to flee. Ναι, αυτό το καταλάβαμε. Ο άλλος πήγε να φύγει. Οπα. Ναι, και πήγε να φύγει. Μετά βρήκαμε τις σφαίρες εκεί. Α, και μόνο πρέπει να πάμε αλλού τώρα. Και πού πήγε, από εδώ πήγε. Τι φίλε μου, όλα καλά. Αμάν. Λόκο! Cyberghost! Hello! Να δώσω το view και πρέπει να ξαναφύγω. Όχι ρε Λούκου. Sorry, είχα απορροφηθεί λίγο γιατί δεν προσπαθώ να καταλάβω πώς δουλεύει αυτό το πράγμα. Πρέπει να βρω clues εδώ λογικά. Να ακολουθήσω μετά τις σφαίρες. Πάει εδώ. Ωραία, αυτό πάει εδώ. Εδώ. Ναι.
Και μετά που πάει. Εδώ. Α, εδώ είναι το κλου. Even though Albert was wounded, he managed to climb that high. Robert wasn't exaggerating when he said he raised him strong. Ωραία, και αφού πήγε εδώ πάνω, ας πάμε κι εμείς εδώ πάνω. Μετά που πήγε... Γουφ, γουφ! Θα πήγε από εδώ. Και άλλα ίδια σημάδια. Άρα πήγε εδώ. Warehouse. Okay. Τι είναι αυτό? Τσέπη. There's something in the pocket. Louis, please just give me one more week. I know I owe you, but I'm underwater like everyone else right now. I don't yet have enough stock to operate the bar smoothly with the fast snooping about the port. But don't worry, I've struck a nice deal with the proper people and should have steady supply channel soon. Just one more week and I'll return everything with double interest, Peter. Μάλιστα, μία κομμένη τσέπη λοιπόν. Όπα, συνέχεια πατάω να δεις κουμπί. Κι άλλο. Gunpowder. Όλα τα κουτάκια θα τα ανοίξω. Φαίνεται τα κλούς σαν να πηγαίνουν κάτω, αλλά έχει κάτι από εδώ. Πριν πάω κάτω. Ωραία. The blood is fresh. Whomever it belongs to could not have got far. Φρες. Δεν θέλω να παλέψω τόσο σύντομα. Το όπλο πώς το βγάζω? Powder cell. Ωραία. Οκ. Εντάξει, το σπάσαμε αυτό. Το όπλο όμως, έχω και ένα όπλο. Αυτός είναι ο γιος του αλουνού. Τι είναι αυτό? Δεν σου κοιμήσω. Ψόφα. Εσύ... Κοίτα. Λοιπόν. Τι έγινε? Καλέ. Εντάξει, εξαφανίστηκε. Λοιπόν. Είναι δύο τα αυτά. Δεν φτιάξαμε στο PC μου, δεν είχαμε φτιάξει τέτοια. Δεν είχαμε φτιάξει τα sound alerts. Τα ξεχάσαμε τελείως ότι δεν τα είχα φτιάξει γιατί είχα καιρό να κάνω από το δικό μου PC live stream. Εδώ δεν φτιάξαμε καλά την ποιότητα του live stream, τα ξεχάσαμε. Λολοκό, κατέβα από εκεί. Μπράβο, καλό μου. Έλα γκαλίτσα. Οπότε δεν έχω sound alerts. Και δεν πειράζει, είναι horror night, οπότε θα τρομάζω έτσι κι αλλιώς. Παίζουμε horror. Θα χρειαστώ πάνε σε λίγο. Αυτός έχει μια τρύπα στο κούτελο. Στο καλό. Μια νεκρή φάλαινα.
Κι άλλο τέτοιο εδώ. Τι είναι αυτά τα περίεργα. Νομίζω πέφτει το sanity μου όποτε πάω κοντά σε αυτά. Ή σε κάτι περίεργο. Θέλω να καταλάβω τι είναι και... Υποθέτω το κόκκινο είναι το health και το μπλε είναι το sanity. Οι μπάρες δίπλα. Ωραία, οπότε τώρα εγώ, άμα πάω στο mind space... In the basement of her house, not far from the fisherman's house, he was fatally shot in the head, impaled on hooked and then hidden. Ναι, τα βρήκαμε αυτά. Βρήκαμε το will του, ναι. Ωραία. Όχι. Albert friend was wounded. Ναι. Lois left the crime scene. Ωραία, οπότε εγώ πρέπει να συνεχίσω τα κλούς. Οπα. Άντε πάλι. Να βρω κάτι άλλο εδώ. Όχι. Όσο είμαι κοντά σε τέτοια τέρατα πέφτει το sanity μου. Που μου φαίνεται λίγο λογικό. Εδώ. Τι έχει. Ωραία, αυτά τα βρήκαμε. Λέει ότι έχω και άλλα κλούς εκεί. Είσαι τόσα πολλά περίεργα. Mr. Throgmorton, I've encountered something. What? I don't have all day. Some unusual creatures, and they sure weren't friendly. You've seen a wild beast, Mr. Reed. I'm somewhat surprised to see you still alive. Those unsettling things appeared after the flood. I've commissioned a few studies on them, but we know little more than when we started. They're aggressive, but fortunately not immune to gunfire. Yeah, I learned that firsthand. Try to avoid them when possible, and when you can't, keep your weapons handy. Mr. Throgmorton, I found this in the lifeboat. Looks like it's your son's will. Give it to me. Oh, my boy, what did you get yourself into?
If only I hadn't sent you on that cursed expedition. Ναι, κάποιο είδος άλλα είναι αυτά τα περίεργα. Ή σπον το Κθούλου, ξέρω εγώ. Αφού είναι και με Κθούλου το παιχνίδι. Mr. Throgmorton, I'm afraid I have bad news. No. Yeah, I found your son in the basement of a nearby warehouse. I'm sorry, but he was murdered. Shot in the head and the body hidden. No. It cannot be true. No, no, no. I don't believe it. No. I'm sorry for your loss. Mr. Throgmorton, I'd hope for a happier outcome. Your condolences will not bring him back. So much of our blood. Μωρέ, προσπαθώ να είμαι ευγενικός. So much effort in vain. My poor Albert. Tell me you know who did it. I want to look him in the eyes, make him beg for mercy. I don't know exactly. I have some suspects, but I need to investigate further. What kind of private eye are you? A thorough one. When I find him, I'll tell you. Fine. No one leaves the port until then. Find me that dirtbag and I'll help you with anything you need. Λογικά ο άλλος, αλλά ήθελα να το κάνω λίγο καλύτερο investigate. Γιατί εκεί... Και αυτό είναι μαρκαρισμένο. Γιατί είναι και αυτό μαρκαρισμένο? Έχουμε κάτι εδώ. Έχουμε κάτι εδώ. Metal scrap. Αυτά λογικά είναι τα κουτάκια. Κουτάκια για loot. Loot. Αυτά τα μαρκαρισμένα. Λοιπόν, για κάποιο λόγο εδώ και εδώ μου το δείχνει ακόμα κίτρινα. Κάτι δεν έχω βρει. Και τι είναι αυτό που δεν έχω βρει? Don't do anything stupid, newcomer. Ναι, ναι, ναι. Keep your hands where I can see 'em. Τι δεν έχω βρει? Εδώ τα ψάξαμε όλα. The book is damp and damaged, but clearly well cared for. I can barely recognize the face of the poor fella. He was beaten to a pulp. Το είδαμε, είπαμε. Never seen knives like this before. Masterful work. Άστορ. Seems like prohibition hasn't affected Oakmont too much. Μόνο αυτά δεν βρήκα. Στο καλό! Γι' αυτό! Φύγε! So, that's what an Innsmouther looks like. Οπα. Σαν ψάρι. So, that's what an Innsmouther looks like. Πέφτει το σάνιτί μου. Ωραία, τώρα τα βρήκαμε όλα τα evidence. Οκ, ο Λούις ήταν φάση μάλλον, αλλά θέλω να βρω και αυτά. Και δεν βρήκα εκεί κάτι.
Πάω να πάω στο νερό. Ναι. Να. Εντάξει. Τα κατάφερα. Λοιπόν... Τι έχω χάσει εδώ πέρα τώρα? Το βρήκαμε, σε αυτούς μιλήσαμε. Το Will το βρήκαμε. Something with this helmet gives me chills. What's wrong with it? Something with this helmet gives me chills. What's wrong with it? Yeah. Πολύ έπεσε το σανιτί μου, πολύ πέφτει το σανιτί μου. Φτάνει. Βλέπω περίεργα πράγματα. Can't catch a mackerel since those Innsmouthers took over the fishing business. Where's your Oberon, huh, Titania? Α, δεν έχω βρει το άλλο, μωρέ. Όχι εδώ. Εδώ είπαμε τα βρήκαμε όλα. Κάτι μέσα στη... αυτή που βρήκα μου έχει ξεμείνει. Άντε. Στα... πλοίο που ήρθα. Εδώ είναι. Όχι, απ' την άλλη είναι. Άθηκα! Λοιπόν, θα το μάθω το παιχνίδι, δεν είναι κάτι. Θα μπερδεύομαι λίγο τώρα, είναι ακόμα αρχή. Θα το προχωρήσω, είμαι σίγουρη. Γενικά εδώ. Αυτό. Never trust a tourist advertisement. Αυτό εδώ λογικά, αλλά πώς το κάνω interact αυτό, ρε φίλε? Έχω κάτι. Α, μήπως είναι το... Α, θέλει φωτογραφία. Α, μωρέ. Και αυτό... Ναι. Ναι.
Εντάξει, το καταλάβαμε τώρα πώς δουλεύει αυτό το πράγμα. Άρα εδώ άμα το πω εκεί. Ωραία. Τώρα έχω και σφαίρες. Ωραία, πάμε να το πούμε τότε αυτινού ότι είναι ο Λούις, γιατί μάλλον... I gave you clear instructions, did I not? I gave you clear instructions, did I not? Γιατί άλλο θέλει να κάνουμε τώρα. I guess. Stay alert. Monsters lurk underground. They're everywhere. Ωραία. Και τώρα έχουμε κλούτς εδώ. I've seen some unsettling creatures around. Like nothing I've ever encountered. What are they? So you met a wild beast, newcomer. No one knows what they are, but consider yourself lucky to still be in one piece. They arrived in the flood. Some say they come from the sea. Others that they are Kay's punishment for us. And what do you say? If it bleeds, you can kill it. Keep your gun handy. And if you want to erase the memory, I sell a perfect. Κάνετε εσείς παιδάκια, πώς είστε, πώς σας φαίνεται μέχρι το... Καλά, κάνω όχι συνέχεια κύκλους μέχρι να βρω τα κλούς, αλλά ναι. Πώς σας φαίνεται το παιχνίδι, έχει περίεργα creatures. I'm looking for a man by the name of Lewis Flynn. Any chance he's here? Yeah. Even if I knew, I don't rat to newcomers. Εντάξει. As it happens, I know you owe a debt to Mr. Flynn. Trouble is, I found your note near the dead body of Albert Throgmorton, son of Robert. So, it seems Lewis is in trouble. Might have even come here to hide. But you hand him over and he won't be back to collect what you owe. Get me? Rock. That would explain the blood. Fine. If it gets me out of this mess, you can have him. So? He's upstairs. Here's the key. You gotta promise to deal with him once and for all. But save the shooting for outside, huh? Smart man. There's your good deed for the day. Bye. Ωραία, πότε βρήκαμε τον άλλον, ναι. I'll miss the carpenter's food giveaway with this darn port closure. Θα πάμε πάνω. What the? Get the... Oh. Λίγο πιωμένος ο φίλος, μάλλον. Hey, who are you? What are you Papa. doing? Αχ, η κάμερα. Ugh, that darn bartender. It was all that crazy ape's fault. You hear me? Calm down. Οι μισοί μοιάζουνε με... No, if you reach for your gun, you'll hit the floor faster than you can say. Έχει κολλήσει η κάμερα, το ξέρω, θα το...
Ναι, αυτό μέχρι να μάθω το mechanics. Μισό να αλλάξω μπαταρία στην κάμερα. Το ξέρω ότι έχει κολλήσει. Ναι, η μισή είναι ψάρια και η άλλη μισή είναι σαπίθηκη. Γενικώς ο Lovecraft είχε λίγη φαντασία. Και... Ωραία. Μισό να φτιάξω. Οπα. Sorry. Λίγο τσουφου. Λοιπόν. Βάλε αυτό εκεί λίγο πάλι. Λοιπόν, και πάμε. How did it all happen? What happened? We were in our house, me, Paul, and Will. Barry'd gone to the sea. Though I told him that it would only bring bad luck. If he'd listened to me, we'd all still be alive. Come on, Lewis. Focus. Right. Well, Barry dragged that damn ape to our house. He was bragging about how much Mr. Throgmorton would give us for saving his son. But that ape, he was out cold. Then woke in an instant and started screaming, attacking us. After that, can't remember a thing. Why do you look like that? Why do you... your face, it's, Oh, so you're here to attack me just because I look different to you? Want to spit on me, whisper to your friends? No. Πλώς έχω πορεία. No, I'm sorry. I didn't know how to ask. I've just never met someone like you before. I didn't mean any offense. Innsmouther's bodies were blessed by the sea. You're gonna see a lot of us here, so you better get over it. We are proud of who we are. Ωραία, και είσαστε proud, αλλά γιατί τον σκότωσες? No warning, no second chances. You pursued Albert even after he fled. Why? I can't remember it. When he woke, it was like a bloody mist descended over me. First thing I recall after is that darn warehouse and me covered in blood. I had no idea what happened, though. I suspected it had something to do with that ape. Turns out, I was right. The things you did to Albert don't look like a bloody rage. A fatal shot to the head, a hidden body. One might start to wonder if it was deliberate. I don't know what to say. I wasn't myself. I hear there's a bit of a feud between the Innsmouthers and the Throgmortons. Care to fill me in? Those apes hated us from the moment we arrived in Oakmont. Our home was destroyed. We just needed a place to stay. The Blackwood Grand family sheltered us, but others were not as hospitable. We needed jobs, food, and medicine. The city denied it all. And so? We had to fight for every crumb of bread. And those Throgmortons in their high castle only made our life harder, always conspiring behind our backs, always setting people against us. I'd love to see them suffer like we suffered. Λουκό. Άνεβο κατεβαίνει συνέχεια, αλλά δεν λες γεια. Πες ένα γεια. Πες ένα γεια στα παιδιά. Το ξέρω. Να, πες ένα γεια. Εδώ. Έχουμε και καλό μικρόφωνο τώρα, θα ακούγεσαι καλά. Αμάν, δεν λες τίποτα αμάν.
What's a grand family? Grand family. What do you mean? So you're a newcomer, huh? Explains a lot. Yeah, a newcomer with a gun. Answer the question. Okay. Απα, αγριέψαμε. Well, you're crazy about bloodlines and tradition and reputation. The head honchos of Oakmont are called the Grand Families. There's the Carpenters, who control most of the city's underworld. The Blackwoods, who share kin with Innsmouthers through the Marsh family. And let me guess, the Throgmortons. Right, those filthy apes. Now that most of the Blackwoods are gone, there's nobody left to protect us Innsmouthers. Αμάν. I think I've got all I need. Εντάξει. Please, Mr. Reed, don't tell Throgmorton about me. I know I'm in no position to ask. I didn't want to do whatever it is I did. Honest, have mercy, please. I have a family. Without me, they'll starve. Τι να το κάνω το ψαρούκλι? Να το πω στον πλήθηκο ή να μην το πω? Και άμα δεν του το πω θα μας αφήσει να φύγουμε από το αυτό, να πάμε επιτέλους στο inn να κοιμηθούμε λίγο? I'll think about it. Not exactly cut and dry. I need some time to think. Perhaps I can offer something to grease your grinds. I still have a few bullets on me. Ψαρόσουπα. Αχ. Και άμα δεν το πούμε στον άλλον τώρα, πώς θα μας αφήσει να φύγουμε? Τι θα του πούμε? Αυτός ο άλλος μας έχει προσλάβει τώρα για να βρούμε το γιο του. Βρήκαμε το γιο του νεκρό και θέλει να μάθει ποιος το σκότωσε. Τι θα του πούμε? Τι θέλουμε, πίθηκο ή ψαρούλι φίλο? We have a deal. Και αν του πάρω τις σφαίρες τώρα και μετά τον δώσω, όπως και να έχει, αλλά του έχω πάρει ήδη τις σφαίρες, we have a deal. Turns out I arrived here unprepared for business. You give me a little something to get started, and my lips are sealed. I knew you'd understand. Here you are, Mr. Reed. Ωραία, οπότε αυτόν... Please, I told you the truth, I swear. Ωραία, οπότε τον βρήκαμε αυτόν. Αϊα. Ωραία, και... Louis was affected by hysteria and... Ο άλλος σκοτώθηκε. Α, διαλέγω τώρα από εδώ. Να τον σώσω τον κύριο Ψαρούλη. Ορίστε. Ναι, αλλά έτσι ήτανε μάλλον από ό,τι καταλαβαίνω. Όντως δεν καταλάβαινε τι έκανε. Ωραία. Οπα.
Θα πάμε αυτό. Οπα. Πέρα λάθος. Πατάω κουμπιά. You want a drink? Είπαμε βέβαια ότι θα... Whatever. Δεν είναι αθώος ο τύπος. Πρέπει να ήταν... τρελαμένος λίγο. Αχ, μου έχει να πάω online. Goodbye. Μάλλον θα κάνω live. I tracked the murderer down, but he was attacked by those things prowling the back alleys. And they tore him apart. It was that Innsmouther fisherman, Lewis. He was covered in your son's blood. That may have attracted the beasts. Are you certain the body is his? Beyond any doubt. All that's left of him is a heap of flesh and this scrap of cloth. It's from his jacket. Just ask his friends. Alas. This was my revenge to exact, not some wild beasts. Something must be done about those pests. Still, justice has been served. This isn't closure, but at least I know now the story. Thank you. Mr. Throgmorton, I hate to press you, but do you think you could help me now? Yes, you've earned it. To think a newcomer barely off the boat solves a crime the police couldn't, but I digress. Αλλά είμαστε investigators, φίλε. Πότε... I think I'm going mad, Mr. Throgmorton. I see things, visions, and I needed to stop. I was drawn here or guided or I don't know. Άντε να μπούμε στο ψητό επιτέλους. This madness is here in Oakmont. You're not wrong, Mr. Reed. An inexplicable hysteria spread through Oakmont after the flood. I funded an expedition to explore recent geological activity that may be responsible. A geological expedition? I'm not sure I follow. I have reason to believe the flood and this madness have the same source. As above, so below. So I sent men to find out. Do these cases of hysteria involve shared visions as well? Since the flood, many Oakmonters have had similar nightmares. Indeed, Professor Doe, the expedition leader, complained of them herself. Waterlogged ruins with unnatural architecture, a sleeping giant, drowned streets, and a voice calling from the depths. Her words exactly. She proposed the expedition, desperately wanting to find the cause. You mentioned the flood. You think it's more than just a natural disaster. You weren't here, Mr. Reed. What happened defied scientific explanation. Has your expedition found anything? I do not know. Albert was part of it. Ναι. His passing cannot be coincidence. Why was he alone at the port? And where are the others? You think your son was killed because the expedition uncovered something? Is it so hard to believe? I had no news for a week, then Albert, the only one I could trust, comes ashore and is killed. It does sound suspicious.
Mr. Yes. I want you to find out what's going on. I expect you're as interested in the expedition's results as I am. Let's talk payment. Για πες μου για το Going to expedition. look into this. I'll need to know more. Where should I start? I'll give you the address of the expedition's headquarters and a key. That's all. Ναι, γεια σας. Let me be clear, Reed. You do not speak to me like that again. I'm sorry, Mr. Throckmorton. I just meant the more I know, the better. I am a busy man. I funded the research but left all preparations to Professor Doe and Albert. When you've finished, come see me at the Throgmorton family manor. It's in Old Grove. Here, I'll show you. Ωραία, τι θα με... They will be θα με reimbursed if you πληρώσεις. complete your task. And of course, you've earned some compensation for your work here at the port. I'll also include a fair advance in bullets. Bullets? The dollar lost its use here, Mr. Reed. After the flood, Oakmont returned to bartering. Bullets mean more than bills. Εντάξει. Καλό ήταν το εισαγωγικό. New case, lost at sea. Οπότε τώρα μπορούμε επιτέλους να φύγουμε να πάμε στο inn. Έχει... Και φύγανε οι αστυνομικοί από εδώ, οπότε μπορούμε να φύγουμε. Οπα. Όπα το. Τα παθέ. Τι έγινε? Πάλι vision. Όλα καλά, το καπέλο μας παίρνει ο αέρα, οπα. Εντάξει, και ξυπνήσαμε. As I say, Robert Throgmorton founded an expedition to discover the origin of the mass hysteria gripping Oakmont. The expedition was to explore the seabed near Oakmont. Contact with the expedition was soon lost. Albert Throgmorton was the only known survivor. He was subconsciously murdered. Αυτό τέλος πάντων. I was hard to find any other expedition members dead or alive. Throgmorton will be waiting for my report. Μάλιστα, ωραία, πάμε. Και αυτό. Crew of the Cyclops. Semper Fortis, brothers. Εντάξει. I don't know what exactly sank the US Cyclops, only remember the screams and mental creaking water filling the deck, and my headache, the worst I've ever had. I found myself among the floating seaweed, drowning. A nearby piece of boat helped me survive and reach the shore of a small island. They found me on it later, starving, half mad, and babbling about the ancient ruins and their denizens. Μάλιστα.
Μάλιστα. Αυτό είναι το δωμάτιό μου. Τι όμορφο δωμάτιο, πεντακάθαρο. Αμέ και τέλειες, οι καλύτερες κουρτίνες. Τώρα φρεσκοραμένες είναι. Τι είναι αυτό? All that we see or seem is just a dream within a dream. Α, αυτός δεν είναι Charles Reed, αυτό δεν είμαστε εμείς. Έλα γίνα το. 21, 17, 19, 94. Never again, they say. Okay. No matter how much of this I chug down, the visions always return. Okay, ναι, ναρκωτικά. Wardrobe. Α, μπορούμε να αλλάξουμε. King's Robes. Ήμουνα σίγουρη ότι ήταν reference για το King's Yellow. Το κίτρινο κουστούμι του αλουνού. Λογικά είναι ο χάστρο άλλος. Α, μπορούμε να αλλάξουμε. Ω, έχει Black Doctor. Α, πώς θα... Τι είναι αυτό? Θα βάλω το κουστούμάκι, ωραίο το κουστούμάκι. Έτσι εδώ, να μοιάζουμε πιο πολύ σαν investigators. Έχει και αέριδες εδώ, είναι windcoat, οπότε πάμε. Πω. Λογικά, άμα κατουρίσει εδώ πέρα, όχι απλώς ουρολιμώξεις και τέτοια, τα πάντα όλα θα πάθεις. Mr. Reed, you were the rare example of man who treated one of my kind humanly and I feel I have to repay my debt to you. Take this as a friendly piece of advice. Run. Save your life and leave this drudge city to the depths. Don't dig into these secrets, for they are not worth it. There's nothing good left here. I believe you can find a way to escape. Please heed my words. Louis Flynn. Α, ο ψαρούλης που σώσαμε. Ναι, εσύ μου το πες, αλλά εμείς τώρα... δεν νομίζω ότι... Οπα, κι άλλο γράμμα. Not from J. Vanderberg. J. Vanderberg. Αυτό. Mr. Reed, it seems that you overexerted yourself while conducting the investigation for Mr. Throgmorton. Forgive me for the audacity, but I brought you to the Devil's Reef while you were unconscious. Please take more care of yourself in the future. I won't be there for you every time. Ναι, εκεί είπαμε. Αυτός λογικά ήταν ο Χάστορ. Οπα. Ο καλύτερος καθρέφτης που έχω δει ποτέ μου. Βλέπω πεντακάθαρα τον εαυτό μου. Λογικά. Εκτός αν δείχνει την αλήθεια και είμαστε σκιές. Λουτ. All Springs. Λουτ. Πανέμορφα δωμάτια. Μπορώ να μπω σε όλα. Α, σε αυτό δεν μπορώ να μπω. Αυτό ήταν το δικό μου. Makes this place feel more like home. Α, έχει το όνομά μου. The nightmares are boarded up the windows, lock the doors. They are just men.
They're just men, the Yellow King's gang. They can't get here now. Now there's only me and these nightmares. A little longer, I'll figure them out. The Yellow Kings. Μάλιστα. Οπα. Mr. Archer, I've seen you dragging things into your room. Mind the floors. I'll make you pay any scratches you leave. Your landlord. Εντάξει. Ναι, εδώ βρήκαμε αυτό και είναι το δικό μου. Δεν ανοίγει αυτή η πόρτα. Ούτε αυτή ανοίγει. Και άλλη πεντακάθαρη τουαλέτα, ναι, όπα. Εντάξει, απλώς μπαίνω στο δωμάτιο και λουτάρω τα πάντα, δεν πειράζει. Τι θα τα κάνουν. Too many coincidence. So the lighthouse is out. Several ships have gotten lost at sea. And the city brand is not one thing, but now there's an enterprising fellow at the city port hiring a salvagers to uncover ships. He's returning time. No, can't be coincidence. Need to look into it. Ωραία. Εντάξει. Ούτε αυτή ανοίγει. Αυτή ανοίγει. Αυτή ανοίγει. Όπατο. Α. Ωραία. Τι είναι αυτό. Όλα καλά γενικώς με αυτό εδώ το μέρος. Είναι όλοι στα καλά τους σίγουρα. Το μπήκαμε. Πάμε κάτω πάλι. Finally, you're awake. Gotta tell you though. Τι είναι αυτή η φλός, είναι αυτός. You want to stay on here? You stop making all that noise. What noise? What noise are you talking about? I expect my guests to be respectable. Moans, chanting, all that kind of thing. It stops, all right? What? Got any proof it was me? It could have been one of my neighbors. I slept like a rock. I didn't hear a thing. That's exactly what a newcomer would say. Your neighbors are respectable people and would never do such a thing. Don't think your yellow-clad patron can get away with everything. Not exactly friendly with your guests. Are we the ones keeping you in business? All these newcomers after the flood, they're stark raving mad. What do you mean? You can't imagine the crazy notes and books I find after they Τι move out. δόντια έχει. Only thing they're good for is lighting. Πεντάστρο ξενοδοχείο, ναι, αυτό. Και τώρα μου λέει και ότι κάνω και φασαρία. Άμα αν δεν φταίει που δεν βλέπεις τι τουαλέτα με έχει εκεί, το δωμάτιο, το κρεβάτι, όλα. Sorry. Δεν ήθελα. Εντάξει, εντάξει. Walter. Εντάξει. Δες με όσο θες. My dear Victor, how Oakmont treating you? You shouldn't require any support. Blackwoods will be happy to help you. On Portia.
Εντάξει. Θα μαζέψω όλα τα χαρτάκια, τα μηνύματα από παντού. Εδώ τι έχουμε? Βαρέλια. Ο πατόφλουτ. Με βλέπεις που σου παίρνω τις σφαίρες? Που μου λες ότι με βλέπεις? Ωραία. Πάμε έξω. Και πανέμορφο το μέρος γενικώς. Χότλ. Έχει καεί το οπότε είναι το χότλ. Μπορεί και χολ. Devil's Reef Hotel. Και έχει ένα χταπόδι από πάνω. Τι είναι αυτά? Εδώ τι μου δείχνει όμως τώρα? Τι έχει το σημείωμα εκεί, αφού έχω χάρτη? Facebook. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Θέλω λίγο να πάω μία τουαλέτα. Και επιστρέφω.
Ναι. Ναι, έπρεπε να κάνω λίγο πιπί break. Γιατί αν συνεχίσει και μπει σύντομα στο καλό το παιχνίδι, θα τα κάνω πάνω μου. Δεν είναι πολύ καλή ιδέα. Γιατί δεν βλέπετε το παιχνίδι? Εντάξει, τώρα το βλέπετε το παιχνίδι. Ωραία. Mirrors. Και όλα αυτά είναι τώρα quest. Πρέπει να βρω. As he found the rooms of the disappeared newcomers. Among them I found several pages from the diary of a man describing his life in Oakmont. He suffered from visions and marked the places where they happened. Was he trying to avoid them? Okay, οπότε... Τώρα δηλαδή εμένα μπορεί να μου έχει σημειωμένα. Όχι, δεν μου έχει σημειωμένα. Δηλαδή εγώ τώρα έχει ένα εδώ και μπορώ να πάω όλα αυτά να τα κάνω play στο map. Αυτό το πήραμε. Infested area. Τι είναι, ποιο open world είναι, δεν θυμάμαι. Εμφανίστηκε στο πλάι μία λολοκομμένα μπαλάκι. Και τρόμαξα. Βαρκούλα. Είναι η βαρκούλα. Είναι η βαρκούλα του ψαρά. Από το περίγυαλι. Βαρκούλα. Πού πάμε? Από το περίγυαλι. Βαρκούλα του ψαρά. Να, πάμε εδώ. Τι είναι αυτά? Όλα σου γαμίσω. Με βαράνε, θα πεθάνω. Θα πεθάνω. Πώς αλλάζω όπλο, θέλω όπλο. Όπλο, εδώ.
πέθανα. Μάλλον δεν έπρεπε να πάω εκεί. Πω. Ωραία. Ωραία, δεν ξαναπάμε εκεί. Για τώρα. Δεν έχω για πολλές σφαίρες. Αυτό είναι για sanity, αυτό είναι για health. Αυτό είναι ένα τούβλο. Λοιπόν, εδώ. Έχω σφαίρες για εδώ. Ωραία. Έρεμα αυτό καλύτερα. Α, και έχει ανθρώπους. Θα πάω εκεί που έχει ανθρώπους, όχι τέρατα. Έλα, βαρκούλα, κόλλησες. Ωραία. Καλά πήγε αυτό. Better here. Εσύ, όλα καλά εκεί πάνω. Τουλάχιστον εδώ έχει ανθρώπους, όχι τέρατα. Πού βρίσκομαι? Βρίσκομαι εδώ. Να, δεν μπαίνει. Γενικώς όλα καλά με αυτή την πόλη. Τι ακριβώς είσαι? Γάτα υποδική. Φύγε. Φύγε. Έχει ωραία μουσικούλα όμως. Τι αυτό το... Γατοπόντικο. Αυτό γατοπόντικο. Α, εδώ. Για να πάμε εδώ. Μπαίνει. Oakmont Chronicles. Δεν μπορώ να βρω τίποτα. papers are by the door. Take them and stop bothering me already. I think you've got me confused with someone else. Aren't you a newcomer? Help me out here. What's the connection between newcomers and old newspapers? It's cold sleeping in the street, and they come to collect the old newspapers for warmth. Ένας βλάχος σε αυτά τα τεράστια ποντίκια που είναι σαγάτες. Τα σφίγγς. Ή, όχι. Οι γάτες. Εννοείς οι σφίγγς. Ή, και ποντίκια. So you're the one who cracked the Albert Throgmorton murder case. Nice work.
I'm Helen Bland. Say, can you do me a favor? Give me an exclusive interview. You won't regret it. The Oakmont Chronicle is the best newspaper for miles around. All right, I'll be sure to make some time for you, Miss Bland. Άντε, Do you πάμε. still want that interview? I got some time now, if you're ready. Oh, absolutely. We know that you're the private eye who solved the case, but tell our reader something more about yourself. I'm a private eye in Boston. The situation in the port was a good use of my skills. Well, Detective Reed, I think you'll find our city has a lot of secrets, but people may not like you poking your nose in. Maybe we'll have the chance to work together later. Who knows? And now the big question. Why are you here? What brought you to Oakmont? Δεν θα πω για τα visions αυτοί. Ξέρω πως είναι αυτές οι δημοσιογράφοι. Ψάχνουνε να δούνε το τσίκι τσίκι να το γράψουν όπως θέλουνε. I've been investigating disappearances all around Massachusetts. The missing people all seem to have ended up here for some reason. The mystery of the newcomers. And you want to know why they're here? Well, they aren't very forthcoming about it. And it doesn't help that most of them aren't thinking straight, to put it mildly. I think that's enough for now. I can't give the readers too much all at once. Thank you for your interview, Mr. Reed. My pleasure. Maybe I'll do something interesting enough to make Το τσίκι τσίκι πες να τα πεις ήσυχο. Bye. See you later. Pack of notes. Τι είναι αυτό? Τι κάνω εδώ ακριβώς? After the flood. Μάλλον εδώ παίρνω το κάθε case και ψάχνω στα archive. Period, είπαμε after the flood. Πούμε αν βάλουμε αυτό και section, district, articles. Κάνω search, τίποτα. Τίποτα. Period.
Τίποτα. Πάνω αυτό εδώ θα είναι βοηθητικό για άμα θέλω να ψάξω κάτι για τα clues. Λογικά. Πολύ investigating. Πολύ investigating. Μ' αρέσει. Θα βρω τα clues να δω τι έχει... Οπα. Sorry. Να βρω τι έχει γίνει. Να συνδέσω cases. Λογικά. Πάμε σε εκείνο που ήταν κοντά. Εδώ δεν είναι, εδώ. Αλλά πού ακριβώς είναι? Νόξι! Θέλω να ψάξω κάτι εδώ πέρα μέσα. Special place you know already, kinda like my secret. Ναι. Hobbies use all over the country. Days back the times flood. I've been able to find out the meaning of some of them. You've seen a crooked H-shaped sign on door around town. That means that the house inhabited. The crosshatch grid sign marks hidden catches of useful items. Ωραίο. The vest-shaped sign is for barricaded dangerous places. Good catch here, they say. Still haven't figured out the spiral-shaped sign though. You'll have to investigate for yourself. And if you see a sign with a cross and 3 Ks, reach for the gun. Okay. Μου εξηγεί λίγο τα σήματα. I'm watching you, newcomer. Ναι, το είπαμε αυτό. Εσύ μιλάς. Όχι, δεν μιλάς. Είναι αυτό ρε παιδί μου.
Αυτό εδώ θέλω. Lone Child. The corner. Πρέπει να πάω στο σημείο που είχε το vision ο άλλος. Get out, leave now. Ωραία. Εντάξει. Ωραία, θα προσπαθήσω να πάω εδώ. I guess. Πάω σε αυτό εδώ κάτω. Πάμε πάλι. Πολύ φιλόξενη πόλη. Ναι, αυτό προσπαθούσα να καταλάβω, τι φάση. Αλλά... εντάξει, καλά είμαστε και εδώ έχει άτομα. Δεν έχει τέρατα.
It's Coffee, not of Ijol Halland Street and all cultures. Αυτό είναι εδώ, ας πούμε. Μάλλον. Και αυτό τι λέει? This city, no matter how badly the flood damaged, it has an unnatural appeal. I can't stop myself from walking even if it means being struck by further visions. I went to the eastern part of the Salvation Harbor near the crossing of Fitzcalhar. Street ulcers, it came. The feeling of loneliness and fear was immense. I was a woman locked in a room, infected and slowly rotting. My body turned into something and itched badly in my face. I had to hold the skin with both hands to prevent it from growing until I suffocated. I ended up sitting on the road crying until some smoother kicked me and ordered me away. Κάπου εδώ. Να κάτι έχει. First aid. Ωραία, μας κάνει. Οπα. Δεν μ' αρέσει που είναι υπόγειο. Ωραία. Loot, loot, loot. Α! Πού είναι? Τι είναι αυτό? Fuck! Α! Α! Να σου γαμίσω. Αυτό ήταν μεγάλο. Αϊ. Εντάξει. Hi. Τι είναι αυτό που κρατάς εσύ, φίλε? Δεν αγχώθηκα καθόλου. Εκτός αν δεν είναι αυτά.
questάκια. Τότε είναι pack of notes, όχι, το βρήκαμε αυτά. Side cases, loss at sea. Αυτά είναι side quest, οπότε εγώ θα πρέπει να πάω εδώ. Πρέπει να το πες μου ότι πρέπει να το βρω με το τέτοιο. Α, αυτό μου το έβαλε. Κάπου θα πρέπει να μπαίνει λογικά εδώ πέρα μέσα. Αγγες εδώ. Ορμά. Όχι. Τα δείχνει εδώ μέσα. Πώς θα πάει εδώ μέσα? Λάθος κουμπί.
Οπα. Όπα. Καλά πήγε αυτό. Ανέβασα τη βάρκα πάνω. Γιατί όχι. Drift. I wonder if you know how we drifted Tokyo. Μένει τώρα έτσι. How we drifted Tokyo. What's a yeah, με τη βάρκα drift. Πού είναι η πόρτα ρε φίλε? Να μπω. Αυτό πήγαινε πάνω. Άραγε. Αχ, εδώ ήταν οι βλακίες. Να σου. Μάλλον πρέπει να μπω από εκεί. Ναι. Εκεί είναι αυτό το spiral που έλεγε πριν. Ξέρω καν επίσης αν το πηγαίνει από εδώ. Sorry. Ψάχνουμε πώς θα πάω σε αυτά που είναι εδώ. Δεν βρίσκω πόρτα. Και η μόνη πόρτα που μπορώ να μπω είναι αυτή εδώ, τα οποία έχει τα τέρατα μέσα.
Αλλά δεν ξέρω καν αν από αυτό εδώ. Και τι είπε εκεί. Αν από αυτό εδώ το σπίτι. Νομίζω ότι βγαίνει από εδώ. Πέρα μέσα να βγαίνει, να πηγαίνει εκεί. Και πάλι. Δεν νομίζω. Gave me a key to the expedition's headquarters. It is in northern cover side at the crossroad of Azeroth, Hobart Eve. Να μην είναι καν εδώ, ξέρω. Εκτός αν είναι από τελείως αλλού. Λοιπόν... Ναι, Northern Cover Side είναι εδώ. Crossroad of Acer. Αλλά γιατί μου το έβαλε εδώ πέρα μέσα? Oh. Acer RD. Acer RD. Crossroad of SRD, Hubbard. Εδώ. Και αυτό είναι... Robert Thunder will waiting for you on my report manor, Santher Old Grove. Εντάξει. Όχι. Άρα πάμε πίσω. Πού είναι η βάρκα μου? Βάρκα, βαρκούλα. Όχι από εδώ. Από εκεί θα βγούμε στο danger. Από εδώ. Wonder if you know how we drift to Tokyo. Can you see me? Can you feel me? And you know you have to go. What's it, yo? Τα άλλα που έψαχνα πριν ήταν τα side quest, οπότε όλο ok. Εντάξει, μπορεί να μου πάρει λίγο παραπάνω, ρε παιδί μου. Να τα βρω.
Το άλλο, το Call of Cthulhu που είχα παίξει ήταν πιο... σε πήγαινε μόνο του κατευθείαν. Απ. Σταματάει εδώ. Έλα. Γιατί? Δεν ήταν τόσο open world, ήταν πιο RPG. Φάση πήγαινε κατευθείαν η ιστορία, πήγαινες εκεί πέρα. Οπότε νόμιζα ότι θα ήταν πιο story φάση. Δεν πειράζει. Μ' αρέσει και αυτό. Έχει και λίγο το πιο investigating φάση, detective που δεν είχε το άλλο. Σε βάζει actually να ψάξεις. Όχι, δεν έχω δει πόση ώρα είναι όλο το gameplay. Investigate! Σίγουρα κάνω πόση ώρα stream. Δεν βλέπω πόση ώρα κάνω stream. Ωραία, από εδώ. Ήμουν σίγουρος πως δεν θα... Γεια σου, Λούκου! Έλα, ακόμα παίζω, ναι. Μάλλον θα πάει αργά σήμερα. Ωραία. Από εδώ τώρα. Εγώ πρέπει να βρω μια πόρτα λογικά. Expedition και... Α, τα βρήκα! Μπράβο μου! Guess I don't need the key. Κάποιος έσπασε την πόρτα. Ωραία. Guess I don't need the key. Καλά πάει αυτό. Γεια σου Μίκα, γεια σου Μίτσο, γεια σου chat, γεια σου YouTube. Είμαι και πολύ investigative. Ναι. Dangers of diving. Divers in the bends can suffer from numbers of systems. Είναι μέχρι να καταλάβω και πόσο ακριβώς δουλεύει νομίζω. Τώρα που κατάλαβα ότι μάλλον πρέπει να ψάχνω εγώ στο χάρτη που είναι οι δρόμοι που μου λέει. Δεν μου τα βάζει αυτόματα τα τέτοια. Πρέπει να ψάχνω να δω που, σε ποιο δρόμο λέει ότι είναι το quest για να βάζω το τέτοιο. Να βάζω μάρκο ότι κάπου εκεί πρέπει να είναι. Οπότε πρέπει να όντως να ψάχνω για τα clues. Acute symptoms occur within 10 minutes of surfacing. And include paralysis, numbness, blindness, deafness, dizziness, seizures, confusion, or words coming out all weird. Ωραία. Λίγα συμπτώματα γενικώς. The paralysis or numbness can involve several different parts of the body in the same. Okay. Τι έγινε εδώ? A few damp papers, all that's left of the expedition.
Someone smashed it beyond repair. Τι έγινε εδώ ρε παιδιά? Ποιος τα άσπασε όλα? Α, είναι Σμέρνες. Είναι λίγο καθαρή η γυάλα τους. Πρέπει να είναι από αυτό το βίντεο. Το πήρε το κινητό και έσπασε όλο το... Ναι, κάτι τέτοιο. Κάτι έγινε και εδώ και τα έσπασε όλα κάποιος. H. Anthropologist. The Oakmont University Department of Anthropology welcomes the newest addition to its ranks. Professor Harriet Doe. Είναι γυναίκα. Her brilliant discoveries about the origin of Inuit tribes have added a new page to the history book of humanity. Now Professor Doe will embark on the new expedition to hopefully shed light to the source of the flood. And in doing so, she said... what? Okay. Έχει και εκεί πραγματάκια να κάνω investigate. Ωραία, για να δούμε αυτά τι είναι. Τι είναι αυτό? These samples glitter in a weird way. I wonder where they came from. Τι? Sullivan B. Morgan, Carl Fisherman report numerous large bubbles and an unbearable stench rising from the bottom of the sea. Brought a sample of weird substance floating to the ocean from J. Harway, who claims he found it among numerous dead and deformed fish. The fish were taken for analysis. Several locals mention a rock that rose from the seabed, making the fog shine in different colors. The witnesses felt sick and dizzy for 2 or 3 days after the incident. L.P. Stern got severe burns after the chiseling of a part of the rock in his basement. Samples taken for analysis. Γενικώς όλα καλά. Εντάξει, η αλήθεια είναι έχει πολύ το feeling αυτό από τα βιβλία του Lovecraft. Όλα αυτά τα περίεργα πράγματα που βλέπεις που δεν είσαι σίγουρος κιόλας αν τα έχεις δει και είσαι... Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Μ' αρέσει που έχει τέτοιο feeling. Εδώ η τρύπα τι έγινε? According to our data, the places with paranormal activity have a strong previously unidentified influence on the human mind. We have prepared a list of solutions. Practices and supply of sedatives to prevent cases of madness among the expedition members. I highly recommend discarding all those charms, amulets, and religious symbols which are no use. Έχω γεμίσει.
Πώς έχω το inventory? Όχι. Α, έχω ένα point. Αυτό μου αρέσει με το pistol. Έχει και craft. Ω, ενδιαφέρον. Α, και φτιάχνει. Εδώ φτιάχνει σφαίρες. Ναι, ναι, αμέ. Ορίστε. Και τώρα θα μπορώ να πάρω και αυτό από εδώ λογικά. Να το πάρουμε, είπαμε. Τι είναι όλα αυτά, καλέ? Α, όπα. Τι είναι αυτό? Ήρθαμε. Α! Una Joan. Κάπως. Τρόμαξα. Τι άνοιξε εδώ? Τι είναι όλα αυτά? Αν εμφανιστεί τίποτα. Following must be delivered Blue Cream Haven Bay no later than Friday. MKV diving suit, air tanks, canned personal belongings with name, readable, research equipment, 7 grades. Μ' άρεσε αυτά που είναι, ας πούμε, που τα λέει readable, όμως να μας έδειχνε το σημείωμα πως ήταν ακριβώς γραμμένο, που ήταν, ας πούμε, τα γράμματα readable, να μην μας τα έχει έτσι. Και άμα θέλει κάποιος να δυσκολεύεται να διαβάζει τα αυτά, να το έχει στο πλάι. Αυτό θα μ' άρεσε. Όχι να το δείχνει έτσι. Να δείχνει το σημείωμα όπως είναι, σαν σημείωμα, σαν χαρτάκι. Μ' αρέσει ο ήχος. Μ' αρέσει καθόλου ο ήχος. Στα καλά.
Μη με βαράς. Στα καλά σου. Δεν τρόμαξα. Guess this helmet's beyond repair. Ναι, είναι αυτοί οι ψαρομούριδες. Οι smooth πώς τους λέει. Οι smooth κάτι. Α, πάμε πάλι. Grab the papers, smash the rest. We don't have time to pick it. Stand back. Οκ, από εδώ μπήκανε. Πήγανε εδώ, σπάσανε αυτά. Ήρθανε εδώ λογικά. Ωραία. Ωραία πράγματα. Burn it all. Make sure you get the adverts. Time to figure this out. Ναι, ωραία. Μπήκανε μέσα. Ένα. We don't have time to pick it. Stand back. Grab the papers, smash the rest. I guess. Εδώ. Έρανε ναι κάτω και μετά εδώ. Burn it all. Make sure you get the adverts. Several men broke into the expedition headquarters. What they didn't smash, they burned. The archives, even the newspapers. Οπότε τώρα εμείς άμα πάμε εδώ για να... Καληνύχτα Cyberghost, καλή ξεκούραση, BB. Καληνύχτα. Μάλιστα. Μάλιστα. Κάτι έχει μείνει εδώ.
Εκτός αν είχε καμιά κρυφή πόρτα κάτω. Πήγανε κάτω, τα κάψανε. Αυτός που ήταν εδώ μεταξύ, από πού ήρθε αυτός που ήταν εδώ πέρα μέσα, ο νεκρός? Κρυμμένος εδώ από πίσω. Κάτσε, γιατί το sanity μου δεν πάει καλά. Έχει Raymond. Ένα γατούνι μέσα σε ένα κουτί. Τι είναι αυτά? Τι έχω χάσει? Σαν είναι έξω. Η μόνη άλλη εξήγηση να μην δεν βρίσκω κάτι άλλο εδώ πέρα μέσα. Αυτά τα βρήκαμε. Λοιπόν... From Griffin, they might be recent posting or ads about the Friday in the Oakmont Chronicles. Α, μάλλον τώρα μπορώ να πάω. Σε βέρα Λοιπόν, και το Grimhaven Bay που είναι? Εδώ. Λοιπόν. Και όχι από την άλλη μεριά πάμε. Πάμε. Έχει μόντ για τη Μίκα. Τι είναι αυτό? Θα καταλάβω τι είναι αυτό.
Hydrate. Νερό. Και τώρα που αφού το έστειλες το hydrate, να πιω και λίγο νερό. Λοιπόν, κάνει φασαρία πάλι το μικρόφωνο. Sorry γι' αυτό. Αν κάνει φασαρία το μικρόφωνο, συγγνώμη, προσπαθώ να το φτιάξω, κάτι συμβαίνει. Εντάξει, νομίζω τώρα είμαστε εντάξει. Παλιά, όλα καλά. Είσαι τόσο μαζεμένη, τι έπαθες? Πάω καλά. Καλά πάω. Πέρα λίγο κύκλο, βέβαια. Από εκεί δεν πάει. You fast travel. Είναι fast travel αυτά. Μπράβο. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, για πάμε να... Need to look on useful information within various city archives. Archives contain topical information, for example, city hall holds an... In the case book, evidence may have a hint icon indicating you need to do some archive research. In the archive interface, select the piece of evidence you wish to investigate, then choose 3 criteria to search for relevant information. Okay, οπότε τώρα πάμε εδώ. After the flood. Haven Bay.
Τίποτα. Cargo manifest even clips on newspaper advertisements. Μήπως καλύτερα εδώ. Βάλω commoners articles. Όχι. Commoners. Period. Λοιπόν, αν πάρω εδώ αυτό που λέει Grimhaven Bay. Οπα. Εδώ λέει Grimhaven. There might be recent posting or ad about the Friday in the Oakmont Chronicles. Για πάμε advertisement. Α, ωραία. Το βρήκαμε. Βρήκαμε ένα κλου. Ship freight advertisement. The 30 top ship Titania is currently available for hire. You will find it fully equipped for transport as well as the 18 underwater. Jeremiah Sanders for άντε! Contracting details. He can be found at Part 3 Oakmont Port, Grimhaven Bay. Μάλιστα. Ωραία, και αν πάω και article θα βρει τίποτα. Όχι, μόνο αυτό. Part 3 in Oakmont Pool. Άρα το Part 3 είναι εδώ. Αυτό δεν είναι το Oakmont Port. Πάμε εκεί. Και πώς θα πάω εκεί? Θα πάρω τη βάρκα να κατέβω εδώ και θα πάω εκεί. Πάμε. Καλά πάω. Καλά πάω.
Όπα! Τι ήταν αυτό, ένα ψάρι. Ωραία, και τώρα ερχόμαστε εδώ που ήρθαμε πριν. Τελευταία θεωρητικά από εδώ είναι το λιμάνι. The end is nigh. Μπράβο. Τέλεια. Πες μου ότι αυτά είναι fast travel. Α, ο χάρτης εδώ είναι fast travel. Αυτά είναι το fast travel. Μάλιστα. Λίγο. Τι? Τι? Τι έπαθες? Ποιος φωνάζει? Όπα. Thank Kay. At last. Hey, help. Help. What's going on? Sea creatures swarmed over the piers. I hid here, but these walls won't stand up to them. Please help me. What creatures? What are you talking about? Wild beasts. They came to feast on the blood. They're eating the dead. I'm looking for Captain Sanders. Is he here in the port? Did the creatures get him? I saw Sanders. Help me. I'll tell you what I know. Yep. Okay. The mayor's cursed these days.
emptied every chamber. Still stinks of burnt powder. Τρόμαξα. Αμάν. Shot dead. Point blank. Σταμάτα να βλέπεις πράγματα. Ωραίο. Τα έχω χάσει. Sanity μου είναι λίγο. Τιτάνια. Τέλεια. They were in high spirits, and plenty of them were drinking. Τι είναι αυτό? This would be a weird artifact in any collection. Sanders hereby agree to take on board my vessel Titania any persons signed by Robert Throgmorton and the cargo detailing the attached manifest, as well as to provide them with any necessary assistance up to the including depth measures. Okay. Cape Cod. There were marks here, but they've been erased. Λουλουκό. Έλα. Κάτσε κάτω, Λουλουκό. Α, έχει ανοίξει τέτοιο εδώ. You can't take me! Eat this! Α. To the mayor with you! Die! Die! No more drink. All we've seen. And you telling me we ain't allowed rum? Let's get a handle on what actually happened here. Λογικά από εδώ. No more drink. All we've seen. And you telling me we ain't allowed rum? To the mayor with you! Die! Die! You can't take me! Eat this! For whatever reason, the crew went berserk. Only one man got away. Όπα. Αυτός είμαι εγώ. Γιατί με βλέπω κρεμασμένο?
We've dealt with the creatures. Now, tell me about Sanders. He got back several hours ago. Those things, they came because of him. Πάλι κάνει θόρυβο το μικρόφωνο. Sorry για το θόρυβο, αλλά προσπαθώ να καταλάβω τι συμβαίνει με το μικρόφωνο και γιατί κάνει βουητό. Να στο μισό. Μισό λεπτάκι. Ένα, δύο. Νομίζω ότι είμαστε ok τώρα. Δεν πρέπει να κάνει βουητό το μικρόφωνο. What happened on the Titania? It was horrible. A damn massacre. I heard the shots. I went out. I saw the whole thing. Sailors bleeding, dying. Blood hit the water, and then, well, then the wild beasts came to feast. This Sanders. What kind of man is he? Newcomer. Seemed like a decent guy. Okay, captain. Treated his crew well. I gotta find Sanders. Where is he? Saw him get away. Just after the shooting. Ran for the pier. Didn't see where he went after that. Did you see anyone else from the expedition? No. Only Sanders. I'd bet my life no one else made it back. Όξι. Οπότε αυτός λογικά τώρα λογικά τώρα αν
βέβαια. Τι έγινε? Τελείωσε η κάμερα πάλι. Τελείωσε η μπαταρία της κάμερας. Δώστε μου μισό λεπτό. Θα κάνω αρκετές ώρες του. Πάει μία σχεδόν. Τελικά σε λίγο θα κλείσω. Πόση ώρα έχω stream? Κοντά 4 ώρες. Καλά μου. Α, με βλέπετε τώρα. Ωραία. Το rave party. Το rave party το πρόλαβα πριν γίνει. Γιατί είχε κολλήσει το τέτοιο. Λοιπόν, θα πάω να βρω λογικά αυτό το Sanders. Λογικά αυτός τώρα, αφού είπαμε ότι now seeking medical aid, λογικά θα πρέπει να έχει πάει εδώ. Αν θέλει, που λέει ότι he is seeking medical aid. Δεν καταλαβαίνω όμως. Οπα. Γιατί το έχει κίτρινο σαν να μην έχω βρει όλα τα clues. Εδώ. Τόσο αν θέλει να πάω εκεί όντως για να βρει ότι είναι ok τα clues. Λοιπόν, μπορώ να κάνω fast travel.
κάνω εδώ fast travel. Ναι. Ή να κάνω εδώ, να φύγω με τη βάρκα κατευθείαν να πάω εκεί. Γιατί νομίζω ότι θα πρέπει να ψάξω εδώ. Λοιπόν, θα πάω εδώ. Fast travel! Τι? Είναι δύο παπαγαλάκια που φιλιούνται. Τώρα κατάλαβα ότι είναι... Οκ. Αγώνες. Θα πάω να ψάξω στο τέτοιο, στο νοσοκομείο να δω. Αφού λέει ότι ψάχνει medical attestation. Να δω αν είναι εκεί ή άμα ξέρουν κάτι. Και μάλλον θα το αφήσω εδώ. Ποια μεριά είναι? Από εδώ. Γεια σου κύριε. Τι έχει κούκλα αυτός? Η φάση με όλους εδώ πέρα. Περίεργη. Λοιπόν, άμα πάω όλο ευθεία. Άμα πάω όλο ευθεία. Όξι! Τώρα από πού πάω? Όλο ευθεία. Είναι εδώ, στο νοσοκομείο. Για είναι εδώ στο νοσοκομείο. Wonder if you know how we drift to Tokyo. Πάμε. Patient or visitor? Hold on. Let Dr. Grant guess. A visitor. Though you are a bit pale, you don't have a headache, do you? My head? No complaints, I'm good. Well, you're the exception these days. We're simply overflowing with patients. I'm looking for a man. Just checked in. Cut up pretty bad. I've got a trauma unit full of patients like that, sir. Okay, this might ring a bell. My guy has a deep axe wound in his shoulder. Sir, I really don't have time for rifling through paperwork, but you're welcome to take a look at our archives if it means that much to you. It looks like hard work in these conditions. You need a hand? Well, yes, actually. But it may result in close contact with the wiles. Is that going to be a problem? Maybe. I might need to return later when I can give this my full attention. I hope you do. This data could help many people avoid ending up as my patient. Bye. Ωραία. Και τώρα εγώ θα πρέπει να ψάξω εδώ. Period after the flood.
Therapy, surgery, district, subjects, patients, therapy, surgery. Όχι, surgery. Surgery. Peter Crowley, Oak Monter, multiple burns and fragmentation wounds to chest and face as a result of explosion. Several surgeries. Wound treatment, facial surgery. Prognosis good, bed rest recommended. Joseph Willow M. 39. Deep cut wound to left shoulder, broken collarbone, fractured scapula. Αυτός και έχει δώσει λάθος όνομα. Μου θυμίζει Fallout. Ίσως λίγο, ναι. Λουλουκό, αποφάσισε. Θες να κάτσεις εδώ ή δεν θες να κάτσεις εδώ? Ανέβα, κατέβα, ανέβα, κατέβα. Έλα. Έλα εδώ. Κάτσε. Ισχύει, θυμίζει λίγο Fallout. Άρα αυτό. Οπότε λογικά ήταν αυτός. Οπα. Είναι εδώ. Λες να τον βρούμε? Πάνω λογικά. What happened to you, mister? Pete. Explosion. Fishing with dynamite. Hurts talking. Fishing with dynamite, huh? You sure it wasn't from a fight in port? Maybe on a ship? I'm sure. Oh, please, leave. Bye. Not him. Oh, my stomach. I ain't never eaten leeches ever again, no sir. Oh, my stomach. Ας λουτάρω και το νοσοκομείο. Again, no sir. Yeesh. What happened to your shoulder? Some psycho in a bar brawl. Gun came out, he clipped me good in the shoulder. Something I can help you with? I'm just looking for someone. Captain Sanders. Captain Sanders? Never heard of him. I'm Joseph Willow. You should probably look somewhere else. That's funny. The records say you were admitted for an axe wound, just like a certain Captain Sanders got in the port massacre. Spill. Oh, to the depths with it. Who sent you? I'm asking the questions here, pal. Yeah, well, first tell me who you are. Charles Reed, Private Eye. Throgmorton wants to know what happened to his lost expedition. So Throgmorton came looking at last. I knew someone like you would find me sooner or later.
Αυτό και εγώ το ίδιο. Είναι λίγο περίεργη η συγκινήση των χαρακτήρων. Έχει πολύ ωραίο. Και είναι αρκετά κοντά στα βιβλία του Lovecraft. Αυτό το περίεργο, όλο το feeling που σου βγάζει. Αλλά αυτό είναι λίγο περίεργη η κινήση στα τέτοια. What were you looking for underwater? The cause of all this. The stones, the flood, the monsters. The scientists found cracks on the seabed. They were working on some theory of how it connected to the madness. The ocean floor splits open and that means hysteria on land. Really? We spent days over the cracks. We heard things. Saw things looking back at us. I think it'd be an understatement to say your expedition met with disaster. There are things that should never be found, Mr. Reed. I only wish I'd known that then. Maybe they'd still be alive. The scientists, my crew. None of them deserved what happened to them. I was on the Titania before I came here. It seems you were all hitting the bottle pretty hard. Why? To stop them from rioting. To save them from despair. After those dives, anyone would turn to drink. So, the diving did a number on your crew. But what happened in the port? I don't know. They were calm until we docked, and then they lost it. And many good men lost their lives. Tell me what happened on the last dive. We had a system. The divers go down, then come up at a prearranged time. But not one surfaced that day. In the end, I sent a team to check. They returned with Albert, but all were half mad with fear. Did you know Albert Throgmorton made it to shore? Albert survived? Is he here? No. He didn't make it. He's dead as the rest. Murdered in the port. But what about the others? I don't know. My crew left them down there, underwater. I ordered a rescue attempt, but they threatened mutiny. You've got a good reason for leaving the expedition to die, right? You weren't there. Day after day on that ship, it was a horror, Mr. Reed. We saw things. Not one of us dared sleep. It was an expedition into cursed waters, mark my words. Could you take me out to where the last dive took place? No. You can't follow them, Mr. Reed. It's suicide. Worse than suicide. I'm a Navy diver, Captain. And with all due respect, Να παίξω I'm not Witcher afraid of Live. heavy men. Θα μπορούσα να παίξω Witcher Live, αλλά αυτός μάλλον θα πρέπει να το ξεκινήσω από την αρχή. Και δεν θέλω να το ξεκινήσω από την αρχή, γιατί το έχω φτάσει σε ένα σημείο. Do you know where I can get a good diving suit? My men got theirs from a local factory. If you're that bullheaded, I'll write down the address. Where's the logbook from the Titania? Well, I had it with me, but I was all out of it by the time I got here. I remember the surgery ward. When I came round, my things were gone. Get better soon. I warned you. Okay. Scratch me. Please, please. Just here. This itching is driving me insane. Όχι. Έτσι. Μπροστά σου, κυρία γιατρίσα. Λουτάρω τα πάντα.
Παπα. Γιατί όλα έχουνε τρύπες στα πατώματα. Να πέσουνε κάτω. Έτσι για... Δεν φτάνει που είναι αυτό. Παπα εδώ. Ουπ. Ουπ. Ωραία, οπότε τον Άνω του μιλήσαμε. Take the patient's things and throw them in storage. Τι είναι αυτό? Take the patient's things and throw them in storage. Τι είναι αυτό? Accident place. Crew complaining of noise and no sleep. Fish behaving strangely. March 22 reached the crew reporting hallucinations. March 23 distributed ram hopefully will distract them. Found an air pocket in the caverns near the Devil's Teeth, close to the city. Scientists discover walls, Asian walls, ask for crates with tools. Send Tate and Mayers down to investigate after surfacing deadline passed. Tate and Myers return with only Albert Throckmorton, who is now completely unhinged, his madness disturbing and unsettling. The crew dragged Albert to a lifeboat, tried to stop them, resulted in mutiny. Μάλιστα.
Ωραία, οπότε κάνω ένα save εδώ. Και πάμε λίγο εδώ, στη μουσικούλα, για να κλείσω. Όχι. Εδώ. Θα το αφήσω εδώ αν είναι. Έκανα, πόσο λέει, 4 ώρες και 15 λεπτά stream. Καλά είναι νομίζω. Λοιπόν, λογικά θα μπορούσα να το συνεχίσω και αυτό σε live. Που λες τα για sunset. Θα μπορούσα να το συνεχίσω και αυτό έτσι σε live stream για να μείνουν και τα βιντεάκια σαν βιντεάκια έτσι για το story λίγο. Δεν το περίμενα ότι θα είναι τόσο... Ναι, τα επόμενα θα είναι και σε 1080 επίσης. Ή το ξεχάσαμε σήμερα. Δεν το θυμάμαι καν ότι δεν το είχαμε αλλάξει από 720 σε 1080. Πώς το λένε, δεν το περίμενα ότι θα είναι τόσο open world φάση, μπίρι και ψάχνω όντως για κλου. Το άλλο το χώρο τέτοια φάση, το Call of Cthulhu που είχα παίξει ήταν πιο story. Κλασικό horror που παίζεις ένα story και πας από το ένα σημείο στο άλλο και... Νομίζω είχες παίξει λίγο, Δημήτρη, θυμάσαι. Δεν ήταν τόσο open world με fast travel και τέτοια. Και side quest και αυτά. Αλλά δεν πειράζει, μ' αρέσει και αυτό. Μ' αρέσει που πρέπει όντως να κάνεις λίγο investigate, να σκεφτείς. Δεν στα έχει όλα έτοιμα. Να κάνεις μετά, να ενώσεις τα κλου που έχεις βρει για να βγάλεις την ιστορία. Έχει και αυτό το χώρο. Μ' αρέσει. Το μόνο αυτό, το μόνο που είπαμε πριν, να είχε λίγο καλύτερο animation νομίζω στις κινήσεις των σωμάτων. Λούκο, τι κάνεις εκεί παιδί μου? Λοιπόν, θα τα αφήσω εδώ. Θα σας καληνυχτήσω. Θα δείξει τώρα για επόμενο live stream πότε και οπότε θα το συνεχίσω. Φιλάκια πολλά για σήμερα. Καλό βράδυ. Πιπ.